Namaste! Mida me teame Indiast peale elevantide ja Gangese jõe? Algavas Live Estonia kultuurikümblus katses seame vürtsikast Indiast saabunud tegelase vastamisi lõunaeestlasega. Kohe vaatame, kelle temperament on teravam. Varun Sikand on India restorani Akbana omanik ja peakokk. Ta tuli Eestisse noorukina pärast seda, kui ta vanemad avasid esimesena Eestis India köögiga restorani. Varun lõpetas Inglise kolledži ja abiellus vene neiuga. Tal on 2-aastane tütar. Printsess, nagu hüüab teda tüdrukutirtsu isa, räägib 4 keelt, sealhulgas ka Punjabi keelt. Hommikutundidest kuni hilisõhtuni on Varun ametis, toimetades köögis ja leti taga. Tema restoran asub Nõmme linnaosas, mis kuni 1940. aastani oli iseseisev linn. Praegu on see üks rohelisemaid ja rahulikumaid elamupiirkondi Tallinnas. Sikhid on töökas ja perekeskne rahvas. Maailmas hinnatakse neid kui kartmatuid sõdalasi. 5 sajandit tagasi vaenutsevate hinduistide ja moslemite keskkonnas tekkinud sikhismi eripäraks on suur ususallivus. Sikhid on tolerantsed kõikide maailma religioonide suhtes ning on veendunud, et kõik usundid räägivad ühest ja samast asjast. Kõikvõimalikest rituaalidest tunnistab sikhism vaid meditatsiooni ja mantrate laulmist. Sikhism on majaperemehe religioon. Sikhi kohustus on oma pere ülalpidamine ja koduse elu majandamine. Sikhid usuvad, et oma tööga elatise teenimine on Jumalale meeltmööda. Igas pühamus saab tasuta toitu ja öömaja. Heategevust peetakse ülimaks vooruseks. Kuldses templis, mida peetakse sikhide usundi peamiseks sümboliks, saavad iga päev süüa ligi 100 000 puudust kannatavat inimest. Seal valmistatakse taimetoitu vastavalt India veedade kultuurile, tuginedes ürikutele, mis sisaldavad tarkusi nii elust kui ka toidust ja meditsiinist. 1980. aastate alguses, kui sündis Varun, jooksis kinodest diskotantsija, ehe India film koos laulude ja tantsudega, mida armastavad ja mäletavad tänini endise Nõukogude Liidu aegsed põlvkonnad. 1980. aasta olümpiamängude sümboliteks on ka Tõnismägi ja Tallinna linnahall. Arhitektid said ülesandeks ühendada meri ja linn ning säilitada kuulus Tallinna kilukarvi vaade. Valminud hoonekompleks meenutas ühtviisi nii Maiade pühamut kui ka Rootsi bastione. Kadi Lääts õpib Tartu koolis. Kadile meenutab linnahall eeskätt lapsepõlve, kui sai siin kontsertidel ja koos sõpradega jalutamas käidud. Tõrvast pärit Kadi lõpetab kooli, kuid leiab selle kõrvalt aega ka töötamiseks kaupluses ja lapsehoidjana. Kadi reisib üsna palju, ent India on tema jaoks üks suur saladus, mida neiu kibeleb avastama. Ta armastab oma kodulinna ja on uhke Tõrva üle. Lõunaeestlaste kõne ja kombed erinevad mõnevõrra põhjaeestlaste omadest, ent seda tajub üksnes vahetussuhtluses. Tere! Tere! Olen Varun. Mina olen Kadi. Mina olen pärit Tõrvast. Ma olen pärit Indiast. Väga meeldiv! Täna tuleb meie saate kangelastel ühendada Eesti ja India, valmistades ja jagades toitu. Kaasaja inimene kõigepealt sööb ja seejärel ravib ennast. Veeda põhimõtte järgi tähendab aga toitumine seda, et inimene terveneb söömise ajal, mis on ju palju meeldivam. Veeda kulinaarias on tähtsal kohal ka põhimõte, et inimene mitte ainult ei söö ise, vaid jagab oma toitu ka teistega. Mis me nüüd siin täpsemalt tegema hakkame või valmistama hakkame? Ma mõtlesin, et alustame India teega ja selle kõrval soovitan proovida India snäkki. Mis teega tegu on või kuidas? India teed tehakse musta teega. Sinna läheb erinevad maitsained, näiteks kardemon, läheb nelki, ingver. Ingver on põhiline, mis annab soojust. Et eriti siuke ilmaga, mis meil Eestis on. Näiteks mul meeldib India teed juua eriti siis, kui vihma sajab väljas. Sa rääkisid ka, et me teeme mingit snäkki, et see kõlab väga põnevalt, et mida me täpsemalt valmistaks? India kodujuustu friteeritud. Kodujuustu tegemine on oma ette üks põnev asi. Paneeritakse kikerhenne tainasse. Okay. Kõik India maitsainetega, tšillid, koriandrid, kurkumid, mis on väga tervislik ja samuti läheb sinna küüminpulber, ta annab ka kehale soojust. Ma ei saa mainima, et sa räägid nii hästi eesti keelt. Aitäh. Ma olen näinud inimesi, kes on elanud Eestis 30-40 aastat ja ma ei tea, kas on põhimõte või nad lihtsalt ei räägi eesti keelt. Et see oli kuidagi selline wow-efekt minu jaoks.
Kaua sa oled Eestis elanud? Olen 20 aastat. 20 aastat. Olgu, aga mis sind üldse tõi siia soojast kliimast külma Eesti kultuuri ja miks Eesti? Mu vanemad tuli Eestis kuskil 23-24 aastat tagasi ja nad avasid India restorani. Õde elab Mumbais ja ülejäänud pere on Delis. Aga kas sul on üldse eestlastest sõpru või kuidas sul selle kogukonnaga on, kas sa tunned, et sa oled siin kultuuris sees? Mina tunnen, et ma olen kodus. Ta tuli minu juurde, et tere, mina olen Varun, ma olen Indiast, tahad tulla tuppa restorani, lähme joome teed. Siis ma nagu, okei, ma mõtlesin, et sa oskad mingeid elementaarseid väljendeid, aga see, et ta rääkis aktsent juba väga hea ja kõik see, need sõnavara ja see viis, kuidas ta suhtles eesti keeles oli tõsiselt šokeeriv, ütleks lause. Salat värskete aedviljade ja kanafileega ja lambaliha on India menüüs kõige populaarsemad road. Ja siin on siis kuumõli meil juba potis. Just. Nii, ja kuidas see siis välja näeb? Paned üksaval fritüüris. Mul nagu vanemad rääkivad, et ma olin 8-aastane ja mul üks sugulane küsis, et keda ma tahan tulevikus olla, kui ma olen täiskasvanud. Ma ei tea, minult tuli, et ma tahan kokaks saada ja ma tahan oma restorani pidada. Ja siin ma olengi. Ja neid ka vaatame tunde järgi, kui hakkavad pulpruuniks minema, et siis tasub välja võtta. Jah. Pakorat serveeritakse tavaliselt mündikastme ja chilliga. Ja mis teie kodukeeleks siis on? Kodus on meil 4 keelt. 4 keelt? Inglise keeles, vene keeles, punjabi keeles, eesti keeles. Et kuna mu tütar käib lasteaias ja ta käib Eesti lasteaias, et üritame talle väiksese prinsessile kõik keeled selgeks teha. Minu jaoks näiteks usk tähendab seda, et ma iga päev, kui ma ärkan üles, ma tänan Jumalat, et mu pere on terve, et mina olen terve ja loodan, et kõik läheb hästi. Olen sikhi. Et mina usun sellest, et Jumal on üks. Kui sa austad oma usku, siis austa ka teiste usk. Nii kaua, kui sa teiste usk ei saa austada, sa ei austa enda usk. Käevõrud on jah, see on nagu samamoodi nagu rist. Ja kuidas sa oled Eesti kliimaga ära harjunud? Eile näiteks meil sadas ju lund. Täna hommikul sadas ka. Juba on ju tegelikult kevad. Jah, et mul meeldib rohkem, seda ma pean, mul meeldib rohkem talv kui suvi. Päriselt? Jah, mul meeldib lund rohkem kui paike. Okei. No siis sa oled õige kohavalingus elada. Äkki tahad proovida? Jaa, võiks küll. Aitäh. Ma võtan siit pisikese tükikese. Ma isegi ei oska öelda, kuidas see lõhnab, aga natuke piruka moodi. Jah. Okei, nüüd ma tunnen seda chillit ka. Aga see maitseb väga hästi. Tõesti hea. Kuidas te neid kutsute? Pakorad. Paniir pakora. Nüüd hakkab tundma. Kohe hakkas palav lausa. Alguses kartsin, et kuidas me läbi saame, aga saime väga ilusti läbi. Nüüd on selge, miks Varunile meeldib talv. Sellise toiduga ei ole vaja karta ei külma ega lund, isegi kui seda sajab Eestimaa kevadel. Abiks on ka India tee piima ja vürtsidega. Nii, kas me teega peaks ka midagi piima nüüd? Ja tavalist Eesti piima võib panna siia? Täitsa tavalist. Kui Indiast ma hakkan tooma piima, siis läheb liiga kaua aega. Varuni kodus tähistatakse jõule kuuse ja kingitustega. Naine valmistab grillkana, lauale pannakse ka India toitu.
see sõltub kõik sellest, et kuidas tuju on, et vahel sööme India toite, vahel kohalikku, vahel Euroopa pärane midagi. aga verivorstid, kuidas sulle need maitsevad? Need mul ei lähe alla. No siis meil on sarnane maitse selles osas. See maitseb nagu jõulud minu jaoks ja see seostab jõuludega ka väga hea, on natuke kreemile, ka samas vürtsikas ja lõhnab väga hästi. Kuum on ka. ta on tubli olnud ja loodan, et see, mis õpetasin tulevikus, ta kasutab seda ja proovib ja katsetab. Kuidas ta nagu mitte ühegi asjaga ei seganud seda, vaid lihtsalt kuidagi raputas seda potti ja see lihtsalt kuidagi mullid tulid ja lõpuks oli siin väga maitsev jook. Me valmistame paneer pakoorat ja teed sotsiaalse eksperimendi tarvis, mis on tihedalt seotud sikkide traditsioonidega. Ootamatult juhtub midagi täiesti plaanivälist. Snäkid on jõudnud taldrikult kaduda, sest saate võttegrupp ei suutnud vastu panna hõrgutavale aroomile. Ei jää muud üle, kui valmistada uus portsjon. Tõsi, nüüd läheb juba eriti kiireks. Saate kangelasi oodatakse juba nende elu esimesse joogatundi Shakti joogastuudios. Lisaks joogale valmistab stuudio perenaine Varunile ja Kadile ette ka ühe tõelise üllatuse, ennustuse Veda astroloogilt Arjun Chakraburtilt. Arjun on põline astroloog, kes on saanud tuntuks tänu täpsetele ettekuulutustele. Ta sündis Ida-Indias Kolkatas Brahmini peres. Veda astroloogia põhineb põhjalikul süsteemil, mis hõlmab planeetide mõjutuste harmoniseerimise meetodi ja iidset meditsiiniõpetust Ayurvedat, milles mängib tähtsat osa psühholoogia. Actually, it may sound very strange, but in Vedic astrology, it is believed that people were born before also, that the souls are born again and again. Okay. And what you had practiced in your previous life, you are born with those talents in this life. And that we can see in the horoscope. Really? Yes, that we can see in the horoscope. We see that according to ancient Indian astrology, we use moon signs, and your moon sign is Taurus. And now you are actually going through the time of the planet Venus. And this is a very important time in your life related to personal matters especially. And I really expect that in the next 2 years, something very good, something very nice is going to happen in your personal matters. Something which will make you happy. Yes. Kõik, mida Arjun rääkis, pani Kadi siiralt imestama. Nimelt pole ta kunagi astroloogiaga kokku puutunud. Hindud aga usuvad seda ja panevad tähtede järgi paiki oma elu tähtsaimad sündmused. In future, whenever you get the opportunity, those places like Italy, Spain, those places can be good for you to live and work. You can do something related to media also. You can do something related to TV, related to radio, internet, these kinds of things. Wow, these are the things I actually want to go to study in university. So it's weird that you're saying that. Minu jaoks on see alati kuidagi jubelnud, et sellised inimesed võtavad sind kui lahtist raamatut. Ma ei pea neile mitte midagi rääkima, ta ütleb mulle, siis sa tegid seda, siis olid selline inimene, siis sul on sellised kogemused. Et see tundub alati, et äkki ta on kellegiga enne nõu pidanud või äkki ta on mind Facebookist jälginud või kuskil sotsiaalmeedias jälitanud või teeb mingeid järeldusi või kuidagi. Või loeb minu käitumisest, minu olekust mingisuguseid minu iseloomujooni. Et see on alati natukene selline, ei tea, kas ta on ikka teada. Selline natukene hirmutav. Aga samas, kui ta oskab mulle pigem abi anda, siis see on väga teretulnud. Selleks, et Kadil laabuks kõik hästi, sealhulgas isiklik elu, reis ja karjäär, kunsti ja kommunikatsiooni ning juhtimise alal, soovitas Arjun tal kaitsta end õige ootamatul viisil. Now, you know, in Vedic astrology or the ancient Indian astrology, there is a difference from other styles of astrology. In our astrology, we have many ways of how to balance your planets, how to make your friend planets stronger, how to make your enemy planets calm. We have some ways like that. So I will suggest you that especially on Saturdays, which is the day of the planet Saturn, I would request you to follow some special disciplines. It may be a little difficult, but if you do it, it will improve your life. So I would request you to avoid meat, fish and egg only on Saturdays. You can drink milk or anything, and don't take alcohol on Saturdays. On Saturdays? Yes. But Saturday you have to count from sunrise to Sunday sunrise. Okay. So you cannot join the party after midnight. Okay.
So please do this. So this will make your life easier. Like whatever you will try, they will happen easier in your life. Lihtsalt minu sünnikuupäeva järgi ütles ära, kes ma olen, mis minuga on juhtunud ja rääkis minu tulevikust, et see oli kuidagi hästi inspireeriv ja samas ka innustav. Ma võtan teda kuulda küll. Astroloog soovitab Kadil olla ettevaatlik uute inimestega, juhtkonnaga suhelda vahetult, hoida oma põlvi ja alaselga ning kanda smaragdiga sõrmust. See oli nii põnev, sest et nii paljud asjad läksid täppi ja just nimelt selle õpingutega, kuidas ma peaksin oma tulevikku edasi seadma, oli vägagi nii, nagu mina olen seda ise ette kujutanud. Bengal Arjun ja Sikh Varun suhtlevad omavahel India riigikeeles inglise keeles ja see on täiesti tavaline suhtlemisviis maailma kõige rahvarohkemas riigis, kus elanikkonna arv on 1000 korda suurem kui Eestis ehk 1,3 miljardit. I must tell you that an important time is coming in your life, that is from August this year. Okay. So this time actually indicates that in 2018 there is a possibility of expansion of business. Arjun leiab, et äris peab Varun olema ettevaatlik partneritega, kes tahavad teda petta. Selleks, et raskes olukorras tasakaalustada Marssi, peab meie saatekangelane olema eriti ettevaatlik autoroolis. Ta ei tohi süüa praetud toitu ja peab hoolt kandma oma naise tervise eest. Veel saab Varun paar isiklikku laadi eraelulist ennustust, mis teevad ta meele rõõmsaks, kuid rääkida saab ta neist vaid siis, kui need ennustused täituvad. So I will suggest on Tuesdays, the day of Mars, please don't take meat, fish, egg, alcohol. And also on Tuesdays, try to wear something red that will make your Mars happy. And try to wear a piece of red coral, about 8 to 9 carats, so let's say between 8 and 10 carats, a piece of good quality red coral. Täna minu jooks tuli see ootamatult, et see oli täielik üllatus ja aitäh teile. Veda astroloogias on väga tähtis astroloogi enda isiksus, tema iseloomuomadused, vaimne tase ja igapäevased vaimsed praktikad. It is a part of the Indian society. Some people openly say they believe it, some people apparently don't believe, but when they are in any kind of serious trouble, they feel, let us try it. What's the harm in trying it? So I would say it is a regular part of Indian life. Almost every household has a small astrological calendar at least, which day is good for what, which day is bad for what. So I would say that Estonians really, they're very nice people. I'm extremely happy to be here. And I see that people are gradually accepting this new knowledge. People are gradually accepting me warmly. So in Vedic astrology, what we try to see how a person can be peaceful and happy inside. So that is what something that I say, a real powerful person is one who has a happy mind, who has a peaceful life. Pärast vaimu kosutamist Veda ennustustega suunduvad meie kangelased elus esimest korda joogatundi. Muide füüsiline aktiivsus on horoskoobi järgi näidustatud nii Kadile kui ka Varunile. Kes teab, äkki sellest saabki uus hea algus. Tere! Tere! Namaste! Namaste! Kas te olete varem joogat teinud? Ei, see on minu jaoks esimene kord. Väga hea. Samuti siin. Väga hea. Siis proovime natuke ja siis jagate mulle, kuidas see tundus teile. Okay. Alustame meie klassi, istuge mugavalt, enam-vähem sirge sellega, natuke liigutage õlgu. Olge mõnusad, mugavad ja sulle silmad. Kuna minu jooks oli see esimene kord, et asendid oli ikka rasked. Et eriti siis, kui minusugune suur mees. Ja loodan, et tulevikus leian aega, et püsivalt tegeleda joogaga. Kannast kinni, siis teisest. Ja täpselt sama liigutus puus ette ja valuud kokku ja hinga. Kui liiga raske või valus, siis kindlasti ära tee nii sügavalt. Hingame 1, 2, 3 ja 4. Ja teie lemmik puhkuse asend, šašankas.
Kõik polegi nii kerge, ent meie saatekangelased saavad hakkama. Все не так просто, как кажется со стороны, что это совсем не о растяжке, это совсем не о спорте. Это как раз то, что объединяет, это суть йоги, объединять, гармонизировать, соединять различные наши части. Я вижу прелесть йоги в том, что эта древнейшая традиция была сохранена, то есть непрерывность передачи знаний сквозь тысячелетия. Kõige põnevam minu jaoks oli see, et kaugel Indiast sain esimene korda elus joogat proovida ja see ka Eestis. Вы знаете, жизнь такая интересная штука. И у нее забавное чувство юмора, потому что это очень нормально, что человек из Индии совершенно к йоге никак не относится. Это нормальные люди, которые живут нормальной жизнью, ходят на работу так же, как мы, и они знают, что есть у них в их истории йога, но они ей не интересуются, им просто не до этого, допустим. По иронии судьбы, когда йога пришла в упадок в Индии, она ушла на Запад, в Америку, в белый мир, скажем так. И спустя почти 100 лет она сейчас возвращается в Индию. По сути, этот бум популярности йоги на Западе, он возрождает йогу в Индии. Это так здорово. Kas inimene, kes hakkab tegelema joogaga, peab loobuma loomsest toidust? Предпочтительно, потому что, чтобы начать заниматься йогой, нет жестких предписаний ни в одном тексте, что без этого никак. Но со временем, если вы хотите достичь успеха в практике, то это рекомендуется. Иначе просто не будет прогресса. Или будет даже какой-то вред. Особенно дыхательными практиками не рекомендуется заниматься при приеме грубой, тяжелой пищи, и которая была связана с убийством. Pärast joogatundi suunduvad Kadi ja Varun Kadrioru parki järgmiseks eksperimendiks. Sotsiaalne eksperiment. 20 aasta jooksul on Varun suurepäraselt kohanenud Eesti eluga ning harjunud imestunud pilkudega. Ta isegi juba aimab umbes, mida inimesed mõtlevad, kuid pole kunagi neilt selle kohta pärinud. Sain pakkuda tänava peal inimestele ja suhelda nendega ja sain nende arvamusi, et mis nad arvavad toidudest ja et üks välismaalane pakub ja räägib eesti keeles nendega. See oli ka väga äge ja näha seda reaktsiooni, mida inimesed kogevad, kui nad proovivad seda pisikest tükikest Indiat Kadrioru pargis. Et see oli ka, enamus inimesed oli väga positiivselt üllatunud ja küsisid, kus seda saab, tahaks sinna restorani minna. Et see on ka äge, et inimesed kohe tundsid huvi, et kust selline asi pärit on. Ilma Kadita jah, täna oleks olnud väga raske. Paljudel oli huvi. Et huvitav oli, et kuidas üks välismaalane võib eesti keeles rääkida ja mõnedel oli isegi šokeering oli, et šokkisid ära, et kuidas üks välismaalane eesti keeles räägib. No, vast elevandid. Индия. Красивые женщины в сари. Да. Фильмы индийские. Замечательные. Мы любили же. И в детстве, и в молодости смотрели. Музыкальные. Музыкальные фильмы, да, индийские. Как сейчас помню, «Бродяга». Да. Танцы индийские. With us it's Indian food because we like Indian food. And in the UK, it's very, very popular back in the United Kingdom. Warmth, sunshine. Aga kas teile meenub mõni kuulus hindu näiteks? Mahatma Gandhi. Gandhi. Да, Индира Ганди и сам Ганди. Well, Gandhi, of course. Yeah. So, he's famous for everybody because of what he did, and his role with the independence of India back in the 1940s. So, of course, he's the most famous. Kui ma võtan iseennast, siis ega mis mind Indiaga seob, nüüd tänu tänasele on mul seal väga palju seoseid, aga muidu tore koht, kuhu tahaks minna, maitsev toit ja päike ja väga huvitav kultuur. Ja see ongi võib-olla kõik, mida ka mina oleks algusest teadnud või pakkuda selle kohta.
aga praegu on nii palju emotsioone, nii palju selliseid uusi asju, et India ei ole kõigest toit ja ei ole kõigest elevandid, et seal on nii palju enamat. Ootasin põnevust ja sain ikka korralikult põnevust. Selle päeva kohta ma ütleks, et mina olen nautinud ja soovitan proovida. Elus võib alati uued asjad proovida. Ma näiteks mõtlen, et ma oleks nii väga tahtnud Varuni perega tuttavaks saada, näha tema kodu, et milline ta on nagu oma keskkonnas, aga ma saan aru, see on personaalne ja võib-olla seda ei taheta kaameras näidata ja seda ei olegi vaja, aga ma mõtlen, et mulle isiklikult oleks see hästi põnev. Mina peaks seda päeva uuesti elama, siis ma elaks seda hea meelega. Aga seekord lihtsalt, et loodan, et tulevikus võin oma printsessiga olla. Ühe inimesega täiesti teisest riigist ja kultuurist on võimalik saada sõbraks või saada temaga väga lähedaseks, et sa saad temaga nalja visata ja ei teki sellist barjääri. On võimalik seda saada paari tunniga ja näiteks 9 tunni möödudes sa kallistad, et ta läheb ära. Ja sa räägid temaga kaamerate taga tema perest, tema usust, tema kogemustest, viskate nalja üksteise üle juba, et see on minu arust asi, mis näitab seda, et inimesed täiesti erinevatest maailmates võivad saada üheks nii kiiresti. Igas inimeses on see väikene sotsiaalne kild või selline pealehakkamine, et ta julgeb oma süda avada kellegi teise jaoks, seda sinna sisse kutsuda. Aga ma tean ka seda, et kindlasti kõik ei taha seda teha või ei ole veel selleks valmis, et aeg on ka hästi oluline, et millal sa ja kellele sa oma südame avad. Minu jaoks on olla eestlane see, et ma saan ennast väljendada oma emakeeles. Ma võin ühel päeval olles 19-aastane istuda ETV stuudios ja rääkida oma emakeeles hinduga, kes valdab seda keelt sama hästi kui paljud eestlased. Minu jaoks on olla eestlane see, et ma lähen loodusesse ja seal on vaikus, aga samas seal on ka wifi. Ja minu jaoks on see, et ma saan ülikooli haridust oma emakeeles. Ja mul on võimalik minna Eestist igale poole maailmasse ja ma tean, et mul on ikka siin oma kodu. Oleme maitsnud tükikest India kööki, proovinud joogat ja Veda astroloogiat. Seekordsed inimkatsed on ühel pool, järgmine kord suundume uude maailma.